Karen-biisi, pagba ra pa yam paals television wã gɛtba Savane FM kelgdba fãa gill kɛpɩ d pʋʋsɩ la talat daar yibeoogo ning y doosd pãn tõog tɛka la d kos zɩlemde d zamaanã yĩnga la d mensã yĩnga tɩ rũndã tõnd be septembre kiuga rasem a tãab daare yaa 2024 yʋʋmdã pʋga la d sẽn be wã rũndã yibeoogã mikame tɩ radio wã yaa met yãmb weoogo n be beene n faa television wã yaa koag paga a zũndi Sakinatu tɩ boond t'a Mariɛta n be beene rẽnd m togsba tɩ b yaa b yiibu yaa Mariɛt ko-koaga ne a Sakinatu zũndi b yaa b yiibu yaa toor-toore a Mariɛt ko-koag la yãmb sẽn sɩng n mi tɩ yaa yẽ n yãagd tʋʋmdã Sakinatu zũndi yẽ wa n paasb la rũndã tɩ b na n yɩ b yiib n gad masĩnã n yõ rãensã n faa a Josɛf Zef Kabore yaa get koɛɛsã sẽn yitã Sibri Moyiiz Saano yẽ yaa bo-boosã biiga ad yaa yẽ n dɩkd sugdã na n kẽng n tʋg n wilg lame tɩ vẽenem naabã yʋʋr boondame tɩ Amadu Wedraoogo yaa jeunesse taoor soaba Aurélie Somtoore ad yaa yẽ n tʋm maquillage tʋʋma rũndã yibeoogã Frédéric Kabre a monsieur Simon Compaoré bãmb n na n tusi tɩ sig yãmb zag-sõmsã pʋga n faa rũndã yibeoogã ad yaa Gilbert Minung yaa n sõng tõnd tɩ d paam sɛbã a Denise Kabore neb équipe n get yolgemdã yelle yolgem naaba a Denise Kabore n faa na n kẽngame tɩ wilg tɩ roogã pʋgẽ ka n yaa a Mahamadi Lamine Koand biigã a Jafati Kana zoe biiga pʋgdẽngã yaa Alhaji Tamburahmana sab sheeka yaa Mid Zũngrãnd sheeka Mid Zũngrãnd zoa wã yaa sheek Agib Soor saam biiga la yaa Boãngã chauffeur biiga ba wa zomba Boãngã kẽ gãna yella wa tɩ namd maam fãa yaa Jafati nengã bala n pʋgdba sɩ yaa n pʋgdba fa baood sẽn rogmã zĩig ha sɩ tɩ n pa rate. O gafara maam n yõng ne alfãn wẽdgd n dat n kẽ ne pãng. Mam pa taoor baood maam n doga a Jafati wɛ. N dig noor n yaood n tɩ modgd n na n yʋʋg n kẽ modgd n na n kẽem zakẽ tɩ me tɩ ra kẽem zakẽ. Ai tall pʋgdb yaa. Me tɩ bao rẽnd kɛ. Mam dara pʋgdba n pʋgdba yʋʋr la a Jafati Bari. Wala pa kɩɩsrẽ. Aywa rẽnd yaa Yisa Mermo saaf yella tɩ sẽn gomda ne gomnaba tɛgr Yakuba bãmba wʋsg boond t'a papa la yaa kom-sõmsã saamba m sũurã noomã ne fãa gilli tɩ rũndã yibeoogã tõnd pa na n gãd maneg na n kẽngame n tog n dɩk bũmb ning sẽn be sɛba ne wama zutu n pʋɩ ne yãmba la d wa kẽ pʋgẽ wã n gese bõe la d na n tõog n leebe tɩ bõe biis na r yõk maasa tɩ yarsa naongã rẽnda tar n boond t'a Yirisa Yiris aywa bɩ d kẽng wa Yisa Mermo. Yaa sɩda rũndã yibeoogame na n deng n bõosa laafɩ wa ministrã t'a maag menga sulg n gese tɩ b sẽn boond tɩ wãamsã sẽn wa ne bãag ninga tɩ boond tɩ variole de singe rẽndame tɩ b gese tɩ wãam kãras nins sẽn be tẽngã fãa gil kɛpɩ wã. Ministrã tara tʋʋm yaa yẽ ministrã tara tʋʋm yaa sɩngb yembre. Ministrã tara tʋʋma mam yeela fo ministrã tara tʋʋma kẽng tɩ karem sɩd wa inna yaa la b bas ministr kargũ tɩ ministr kargũ tʋʋma. Non, ministre kargũ sã n pa ges. Ministr kargũ yaa mam zoa pa fo pa naabe. Basrẽ yẽ togsg tɩ bãng. A me yeela fo tõnd fãa yita kai. Tõnd na yã taaba tɩ yel-kãngã maneg wẽnnaam yĩnga pa tõe tɩ yɩ wotone. Sɩd wa yeelame tɩ wãna. Sɩd wa yeelame tɩ rẽndame tɩ b yõg wãm kãbsã fãa rũndã yibeoogã. Sɩda ra-kãngã yella. Maan yelle rũndã yibeoogã dẽng sɩd wa y sebrã ne wamda zug rũndã yibeoogã bãngẽ sa tɩ tãnsoab n soor sã n maan tʋʋm dẽgd ninga bar saoolgã kɩtame tɩ Niger ne Mali tẽnsã taoor dãmba AES yʋʋr yĩnga b wa n pʋʋsa capitaine Ibrahim Traoré neb toogo la neb yãsga la b lem n kos Wẽnnaam Wẽnnaamã tẽng reng taoor dãmbã yĩnga la Wẽnna kõ bãad dãmbã laafɩ yeelame tɩ yaa sebrã neng pila waya zĩig la kiba kãngã be beene. Yeelame tɩ Burkina Faso tab kaoora rʋʋsga tʋʋm noyã pʋga, ministre Jean Emmanuel Ouedraogo yaa ministre d'État wã, nin-kãngã soab yeelame tɩ sẽn sõs tɩ maanega Burkina Faso pa na n dobend ye a bada bada bila. Wakat kãngã tɩ b talla tõnd n kẽng ne ALT wã tɩ wĩnna tɩ b kõ sore tɩ b na n kẽes ligdi sã n yaa ne projet tʋʋm noyã yiibu n na n maan sẽne wala soaya. Wakat kãngã tɩ b goma ne tõnd neb ninsi sẽn maand b SND wã, b yeelame tɩ b zãmsgã sã n yaa ne vɩɩmã buud toor-toor pʋgã ne tẽng-bil tɩrlmã yelle la ba yirã nonglmã, yeelame t'a na n paka kulemse sã n yaa ne région rãmbã tãab pʋga. Wakat kãngã tɩ b goma ne tõnd sã n yaa ne cancer bãaga kamba ne kom-bõonesã nengẽ zems, wilgame tɩ sã n yaa ne koamã kom-bõonesã nengẽ wã zems wotone bãad-dãmb 65 wotone koabã pʋgẽ, b basda sã n yaa ne wala tɩbsgã wotone. B talla sõsa ne docteur Gabriel Chantal Bouda tɩ b kõt vẽenem zĩ-kãngã. Ade yaa sɩd wa yaa sebra ne wamda zugu koees nins sẽn be be rũndã yibeoogã la wotone. Le Quotidien, Le Quotidien talla tõnd n kẽng n tʋg n wĩngi sũ-sãangã sẽn kẽ bar-soaalgã, terroriste rãmbã sẽn kẽ be n tʋm sãang ninga. Wilgame tɩ Niger tẽngã naaba ne Mali tẽngã naab tʋma neba tɩ b wa pʋʋs Burkina Faso tẽngã zãadb la b nin-buiido, b zaam n toogo la b wilg b pẽt n taar yam neba. Leb n talla tõnd n kẽng n tʋg n wilg tɩ Front patriotique kotame tɩ b lebg n wa ne na-kẽnd paalle sẽn yaa nin-buiidã meng rɩk yõ-koɔlgã b toore n zã sẽn boond tɩ Système de défense populaire. Talla tõnd n kẽng n tʋg n wilg tɩ Burkina Faso karengã bãaga yembre yaa b sẽn boond tɩ bulletin scolaire, koamba kareng sẽn wat n sat b wilg sebr ning tɩ b karengã gɛɛl la woto wã nebã kẽeda be n wẽbsda n lebg n manesdẽ tɩ yaool n pa koamba tʋʋm pãnga la rẽ wilgame tɩ wã yaa bãaga sẽn namsd karengã. Umaru Sawadogo yaa bãmb la président de la Fédération burkinabé de football la neb nins sẽn tʋmd ballã pʋgẽ wã kɩ ba kɩtb la zẽng sẽn pa rẽ wilgda b tagsgo la b raabo ne a tʋʋmda sebra neng piiga zĩigẽ. Yaa wã la Quotidien poe tɩ tõnd rũndã. L'Express du Faso sebra ne wamd zugu tala tõnd n kẽng ne yel-wẽnd ninga sẽn maan bar-saoolga. Bãmb wilgame tɩ a tɩa ne a goyita tʋma neba tɩ b wa pʋʋse sã n yaa ne wala Burkina Faso rãmba zu-loees nins b sẽn paame bar-saoolgã. Goma ne tõnd n tɩ wilge tɩ yaa kiba ya kũud sẽn pa tũud na wã a ne kiba ya kõ yaarã réseaux sociaux rãmbã zug n wat ne zu-loeesã. Goma ne tõnd sã n yaa ne sõsga sẽn zĩndi ne gouvernement wã ministre dãmba Bobo Dioulasso ne Bobo Dioulasso pãn-soaadbã. Wakat kãngã tɩ b talla tõnd n kẽng ne Centre régional des œuvres universitaires sẽn be Bobo Dioulasso wã senu wã wilgame tɩ yaa yikãad bãmb 25 n sak n yet n ye b na n paa ne taaba vɩɩmã tɛka. Wakat kãngã tɩ b talla tõnd n kẽng ne Orodara n tɩ wĩnna tɩ b maana meeting kãseng beene tʋʋsa yiibã neba n na n teele a ibe goyita ne tɩane. A Mahmudu Sãana sẽn yaa yõ-koolga ministrã, nin-kãngã soab yeelame tɩ sẽn sõs n maanega bũmb a yɩ pa tõe tɩ nebã tar n leb tulli n tar n leb poorẽ ye zabrã na n zabame. Ade a L'Express du Faso wã ne wamda zug koeesa la wotone. Le Pays rũndã yibeoogã talla tõnd n kẽng b sebra ne wamda zugu la b wilgame t'a Denis Tagna, bãmb yaa secrétaire général CDP yʋʋr yĩnga. B yeelame tɩ b sẽn yãms parti politique rãmba tʋʋma pa gɩdge ned fãa kẽese f menga rat yetɩ kosg ning b sẽn kote ne nin-buiidã fãa wã tata nebã fãa gilli sebra nengã tãabã zĩigẽ. B gomda zulga wotone terrorisme a ne Afrique soolmã ka ada Jonas yɛl ningda taale sebra nengã yiibã zĩigẽ y wʋmda a gomda võore sã n yaa ne wẽed ninga sẽn siga bar-soaalgã Mali la Niger tẽngã zãadba tʋma neba tɩ b wa tall pẽnegre ne Burkina Faso nin-buiidã wankat ning sẽn yaa tʋʋga wankatã. Leb n talla tõnd n tʋg n wilgi tɩ bar-soaalg yellã Fédération des associations islamiques Burkina Faso sũur ning sẽn be sãnt noorã ad b boonda lislaamba fãa gilli tɩ b kell n kẽng taoore ne kunutsã sebra neng piiga la a tãabã zĩigẽ gomda wa wotone. Lebg n tʋg wilga tõnd pukr sebrẽ wã tɩ yã wã saba yaa logto yig kasengã yembre kilinika yembr ligdi sẽn ta 900 million la a gõdg n sui la b talla lame n tʋg n deglg bãensã roog sẽn boond tɩ mako wã. Leb n talla tõnd n kẽng n tʋg wĩngi Fédération burkinabé de football la tʋʋm-bɛd nins sẽn gũud colonel major Umaru Sawadga goama la b gomya. Leb n talla tõnd n tʋg n wĩngi t'a Adama Nagalo tika nugu ne PSV Eindhoven, t'a Issa Kabore b rɩka bãmb n peng Benfica Lisbonne, tɩ b na n tẽgsã ne mercato wa Burkina koam sẽn toem zĩisi la wotone. Yã wã saba yaa koɛɛg la a zẽk yã na n wĩngi ninsaala sẽn tall baas beedo tɩ bõe yaa kãab wẽnse sẽn siga sab zugu sebrã neng 13 zĩigẽ y tõe n paama kiba kãnga tɩ wã n be le pays wa sebrã ne wamda zug rũndã yibeoogã. Aujourd'hui au Faso, sebrã ne wamda zug b goma ne tõnd tãn-sõma soorsa n wẽ bar-saoolgã b yeelame t'a goyita ne tɩa ne tʋma neba tɩ wa Burkina Faso wa pʋʋs Burkina Faso rãmba neb toogo yeelame tɩ bar-saoolg yell ninga sẽn kẽ beene wã busem dĩmã wa ne mamsg buud toor-toore yɛl buud toor-toor sẽn na yɩl n kɩt tɩ koglgã lebg n kẽ wakat kãngã tɩ la be Jean Emmanuel Convolbo maana boole yella zugu wakat kãngã tɩ b talla tõnd n kẽng n tɩg n wilg tɩ Chine ne Afrique tõnd ninsabl zamaan wã kaane aya tẽng soaal fãa gil kɛpɩ baood sõmbame n zãms n yẽ zĩm aya walma yõka yõngre sebrã nengã naas zĩigẽ kiba kãngã n be beene talla tõnd n kẽng ne Direction générale des impôts wilgame tɩ uta kiuga wotone wã b sẽn sõmba kẽes bũmb ninga wã b kẽesa koabg pʋgẽ 24 tõre dẽnd yaa bũmb sẽn sek pẽka uta kiuga wotone wã ad yaa aujourd'hui au Faso ne wamda zug koɛɛsa la wotone. L'Observateur paalga sebra ne wamda zug L'Observateur paalg talla tõnd n kẽng n tʋg n wĩngi tɩ ALT wa kõn sore ra tɩ tɩ député rãmbã kõn sore tɩ b tõeme n bao ligdi sẽn na manse soay ninsi sẽn yi tɩ bobo n tũ bãnfoora n kẽng Côte d'Ivoire toadgẽ wã leb n paas sor ninga sẽn na n yi a bãnfoora n yek Orodara wã rẽnd yaa wotone la b kõ sora. Leb n wĩnigame tɩ Fédération burkinabé de football la état major b wĩnga sẽn yaa b rãmba neb ninsi sẽn na n lagem b colonel Umaru Sawadgo n tʋma rẽnd b leb n talla tõnd n kẽng n tʋg n wĩngi tɩ zabre le puk yasa yaa jongolo ne Sitiena yeelame tɩ b sẽn leb n le kẽ taabã yaa neb a yiibu n maan kaalem. Leb n wĩnga tõnd tɩ tõog n zab ne yõ-kogl kaalmã minsi dãmb n zẽk b naoor n kẽng nuunã wakat kãngã sebrã nengã yooba zĩigẽ b goma rẽ me goam yasa. Le wĩnga tõndo tɩ b sẽn tẽegd n gom Burkina Faso bal tẽod kãas nins sẽn zĩnd b pĩndã rũndã b gomda Ibrahim Wedraogo tɩ boond t'a Kingsley yelle rẽnda sebrã neng piiga la tãabã yaa bãmb koeese n yit beene wã n be L'Observateur paalg sebrã ne wamda zugu rũndã yibeoogo. Votre santé, votre santé wa yaa laafɩ sebre sẽn n yɩ la yaa le pays tʋʋm noorã seb kãsengã yembr la wotone yeelame tɩ laafɩ wa zĩig b talla tõnd n kẽng n tɩg n wilge tɩ kambã bõndo pagba bĩisã cancer a ne pʋg-rɩkre wakat kãngã b sõsa ne professeur Charlemagne Ouedraogo bãmb wilgame tɩ sã n wa mik tɩ yaa wotone pʋga rɩkre b yalsda la wotone sebrã neng 14 zĩigẽ kiba kãngã n be beene taoor bãa ninga b sẽn boond tɩ so-piisã yaa ad fo sẽn na n dɩk na kẽndã ning n tõog n gila n pa paama ye goma ne tõnd sã n ne tɩta buud toor-toor tõnd sẽn dɩkd n ningd sã n ne wala rɩbda buud toor-toor pʋsẽ wã b yeelame tɩ sã n sɩda tõnd vɩɩmã tara halkr n dabda wala tɩ puusdmã ne yel-yaasã sẽn tar n maandẽ wã wakat kãngã tɩ b talla sõnd n kẽng n tɩ sebrã nengã naas zĩig tɩ wilgi tɩ variole de singe b sẽn boond tɩ wãamsa n wa ne bãag ninga wã bãng sã tɩ wilga na kẽnda ninga b sẽn na n dɩke Burkina Faso rãmb sẽn dɩke n gãneg noy ninsi n na yɩl n tõog n koogl Burkina Faso ne bã-wẽngã woto buudu sebrã nengã naas zĩigẽ ad yaa Votre santé wã ne wamda zugu tɩ ba nins sẽn be be rũndã yibeoogã la wotone. Rũndã yibeoogã bũmb ning sẽn be tɩ sɛba ne wama zuta la woto tõnd sẽn dɩk n pʋɩt ne yãmba gãd maneg pa na n zĩig na n gõdga bilfu la d wa paama ra gil tɩ da Bouakar Sɩn-naaba tɩ b kõ tõnd tagsgo la yel-wẽnde. Aywa be neere tɩ yaa kõn fo kĩnge n sõng tɩ d na n paam tagsga la yel-bũnda rũndã yibeoogã la gɩɩsda Bouakar Sɩd-naaba sẽn kõ tõndo yeelame tɩ wãna rũndã a la gɩ yel-bũndã wa vẽenega b yeelame yaa tɩ fo sẽn sẽbs bõang n sãn fo sẽn gilgd n baood f bõanga yã wã pa bãam n yeele bõang sẽbr n sã ra tɩ yetɩ wãna tɩ. Fo sã n mi tɩ f pa tõe gilg n bao bõangã la gilg n ba wa sã n na n namsa fo bɩ f sẽ bõanga sã n sẽba. Sẽbde lotame. Sẽ bõanga sã n sẽba t'a be zĩiga yembre fo paamdame n gilg n tʋms tʋʋma la f wa lodg f bõanga n looge ra tɩ yeelame tɩ bõe neb wʋsg beeme sã n na n ges wala tẽng ning pʋgẽ fo me nin tara f bi-bɛɛga fo bi-bɛɛga yaa yõka t'a pẽ fo yẽ la sẽbrã fo sã n basa t'a fʋsg n zãa tɩ fo yaa lebg haya yaa ka zagla sõngem ne m bi-bɛɛgã bõn-tẽng rãmbã sõngem ne m bi-bɛɛgã rẽ t'a paam zãasga a sẽn tog n be be n wogd bũmb ning ne a maan fo wa fo pa mi fo pa tara pãnga paam n fʋsgd fo sã n tar f yalmã tɩ be fo zakẽ wã modg n koagla t'a pa zakẽ wã t'a sã n yii na n tog n la yɩnga ad yaa fo yʋʋrã n na n lʋɩ taoore a yaa bõn zak n yalmã yaa a bas yã tɩ yaa woto a bẽera pa ka ye la sã n mikame tɩ yel-kãyã fãa gill rɩkame n tog n mak ne wala bõanga yaa sẽn na n yeele tɩ bõang meneng pa pak bõang ye yaa bõang sabla pak. Na pak bõanga soab ye. Ned tɩ mam gom-gomda. Yaa bũmb menem bõe. Tɩ bõangã sã n menem n sa tɩ yãmb tar gilng n tar gilng n tar gilng na n namsame ya gomda tɛga vẽenega yaa wa mam ne yik n baooda mer moos tɩ fa tõe n yã baaba sãn fʋsg ka la yaak sʋka tɛka wẽnnaam yĩng b hal fõos rãmb fãa baoota abl rãmb gɩdg tɩ tõnd tar baoobo wat n tɩ yaa laɩsẽ la b yã tɩ b zaala beene la y rãmb modgda wakat fãa b yõkda mam bõangã sẽ betame togd yõke aywa rẽnd Alagi kẽnga taoore b paasa tõnd tagsgo rũndã yibeoogã yeelame tɩ zu-beed sab n tẽed pʋ-yagbo n bas sɩda fo sã n ne sɩda la fo ne pʋ-yagba la fo bas sɩda sora rɩkre n na n dɩk pʋ-yagba sore koɛɛba la fo yaa zu-be-neda sã n pa zu-beedo bõe n wilg tɩ fo mi tɩ pʋ-yagba sora yaa sor sẽn pa tar yiib zĩiga yaa sor sẽn tar tɛka yaa bũmb sẽn na n dig yõke yaa bũmb sẽn pa tar beoogo yaa bũmb sẽn pa tõe n tog n zẽk fo zugã baasgo la fo rɩkd so-kãngã n bas sɩda sore n bas pʋ-peelmã sore tɩ bale beene wã ka rɩɩb ye beene wã yaa nango beene wã gomda pa noom fo ye beene wã gomda pa na n zẽk fo zug zĩig pʋgẽ ye la yaool yaa yẽ n tar zug zẽkrã baasgã pʋgã sɩda me n na n baase bɩ rɩk sɩda sore tɩ y sã n yaa zu-nood rãmba n yaa pʋ-peend rãmba n yaa sɩd rãmba la y sã n yaa zu-beed rãmba y na n dɩka pʋ-yagba sore wa tɩ lebg tuudu bogdo tãn-gõgse tɩ yãmb wẽed n kẽngdẽ tɩ lebg toogo wa tɩ yaa tarb la tar wa re pa na n yɩ nana ye aywa Alagi kʋʋga koɛɛg n yeele tɩ zu-bʋk soaba n dɩkd pʋ-yagb sore n bas sɩd sore la b sã n kõ tõnd tagsg la yel-bũnda rũndã yaa wẽndmã kõn fo kĩng kõn fo kĩngã meng la sõng tõndo tɩ da wa yɩ n nams n tog n baood d bõense ned fo a bõanga yõk n sẽbge yame la sõma mam ye sẽbame dẽnd tɩ zĩm goabg ka. Fo yaa zolgo. D pʋʋs kõ fo kĩnga wa beneere tɩ d na n kõogd sõsga rũndã yibeoogã tɩ na n kẽnga wa yugi tɩ sul ninsi sẽn yaa b wa n yɩ wa sula la n yɩ taaba a nabas noog sẽn be sul ning pʋgã b lagma taaba na n tʋg n kaa wa giirãmba Mariam pa kɩɩsba wed-raoogo zĩnda neba bɩ tũ taaba. N kelgba. Capitaine Ibrahim Traoré sẽn wa n dee Burkina Faso naamã transition wakat n na n zã wã, Faso lagem taab zak tẽ biisã gilga rĩm nambã naas nengẽ na n tʋ kosb doose transition na baas sõma. Kɩtame tɩ assise nationale la sẽn zĩnda tɩ b kõ Capitaine Ibrahim Traoré yʋʋma nu t'a ye zã tẽngã n paasã raya tɩ la ne nin-kãensã rẽmba tɩ b ye zegsb na wã n kẽng rĩm nambã nengẽ n tɩ poos b zaam n beoogo la b ye kosb doose. Alaji Sayob Wed-Raoog tɩ boond t'a nabas noogo zẽka a naoorɛ na n kẽng yaa tẽng naabã kɩɩb nengẽ la b sẽn ta wã wegi bagr n naabã tũud wẽndɛ sẽn yaa Laji Sayʋb Wed-Raoog tɩ boond t'a nabaas noogo gãag soabã ninga doose. العلي العظيم تحصنتم بخفي بالله وبالذي بسم الله وبجميل ستر الله وبعظيم ذكر الله وبقوة سلطان الله، دخلت في خنافي وتكرت برسول الله صلى الله عليه وسلم وباريت من حوله وقوته. اللهم أتوني في نفسي وديني وولدي ومالي بسترك الذي سترت به ذاتك، فلا عين تركب ولا يد تصل إليك يا رب العالمين. أجبني من القوم الظالمين برحمتك أرحم الراحمين يا رب العالمين. الفاتحة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام. Wagi bagr n naabã tũud wẽnd doosa loogr kudgẽ b kosa Alaji Sayʋb Wed-Raoog sẽn yaa nabaas noogã tɩ b ning doose la b yaool n togsdẽ bãmba waangã biisi. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا على نعمة محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا على نعمة القرآن العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيد الأولين والآخرين محمد وعلى آله وصحبه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا تقبل دعاءنا، تقبل منا انك انت السميع الدعاء اليوم اللمس. اللهم ربنا تقبل دعاء الفان شبا كيبا وكيبا وهمتي فان شبا كيبا يا رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع دعاءنا وتب علينا. Doosa loogr kudgẽ a na baas noog zẽka koɛɛse sẽn yaa bark pʋʋsgɔ neb zaame la b ye kos doose yʋʋmã nuwã sẽn watã tɩ d kelgba. Wẽnnaam dɩkame pugl n kõ na zak n paga la kɛt sẽn doga kiiba sẽn kella tara zut la pugl ka ye yaa rẽ kɩ tɩ Capitaine Ibrahim Traoré sẽn dee tẽngã tõnd zĩndame n yã taaba n tags n ges d na n maan n wãna n paame tɩ sẽn sõm woto kaoos nedo bala sẽn sõmbe paango a sẽn yaa tooga a zãabame pa nana ye la bũmb me pa tõe n zã tɩ bark ka yẽ tɩ f tõog n zã ye bark me yaa yãgem wã la kẽngda yaa rẽ n kɩ tɩ tõnd yik n wa yaa tẽngã pipi kẽnda yee kaane d sẽn ye wat mi pipipi tõnd na n sɩng rĩm dãmba y yaa ka y reegd lame yaa rẽ n kɩ tɩ d yet tɩ d na n waame d bao rɩk y biiga tɩ b sẽn da kõ a yʋʋma yiiba saame tɩ nin-buiidã leb n seg taaba tɩ boot tɩ assise nationale leb n kõba yʋʋma nu n kõb yʋʋma nu wã tẽngã lengdame gudgdame la sã n get b sẽn yetɩ a yɛsa yaa tẽmsã tãabo yaa Mali, yaa Burkina, yaa Niger. La Mali nin-buiidã yiime n seg taaba n wẽen tɩ pa rat neda tɩ pa Assimi Goïta ye kɩtame tɩ b sodaas naaga taab no-yɛngã n dat b tẽngã fãare kude tã goam ye pa gom beene. Niger me b naaga taaba n gomd gom yɛngã tũuda no-yɛng n kẽ la b tũ no-yɛng n yi ala yaa rẽ n wa ne do tɩ d yet tɩ d na n leb n yikame n wa yã pãng soabã kɩɩba a sɩɩsã loogr poore yʋʋmã nu wã b sẽn kõba Capitaine Ibrahim Traoré sẽn yaa yãmb biigã yʋʋmã nu wã wʋgmame a zɩsame ne tõndo la a faasa ne Wẽnde la sã n paam tɩ yãmb rɩke zɩlem ninga sẽn yaa yaab zɩlemde, n yaa saam zɩlemde, n yaa buud roog zɩlemde, weem dãmb ne na pagb zɩlemde zãn kẽedb zɩlemdã maan doaag n leb n kõ Capitaine Ibrahim Traoré tɩ Wẽnnaam gũã bɛɛbã maoodem la b pa tõogre bɛɛbã sõora yɩta wɩsgo la Wẽnnaam pãngã n yɩɩgdba tɩ b sõnga tɩ Wẽnd sõnga Ibrahim Traoré t'a paam n dɩ naamã yʋʋmã nuwã yaa rẽ n kɩt d yet tɩ d na n waame n wa yã na zak n paga la kɛt sẽn doga kɩɩb rɩt medg n kɩt tɩ Wẽnd pũnd bɩ m kɩɩb zom wobg n kɩta la tɩ b lebg kobg kɩɩb nok rãnde na n tɩlg pɛta. Yaa tẽng naba kɩb rɩ medg n kɩt tɩ wẽnd pũnd bɩ wẽnd pisgu tõt leb tɩ zĩisa lud wũn toog n saas n bʋlem tabg zem tẽng na n burg pãng n da wa kɩb rĩm-biigã kɩb rĩm-mengã kɩɩba tɩ Wẽnnaam waoog yeelame n leb n waoog biiga Ibrahim Tarware tɩ Qur'an yaa sabla la b karem tɩ yaa tẽng neba kɩɩb yaa sablg t'a biiga Ibrahim Tarware yaa sablga tɩ nabiyaamã hadiisa yaa sabla la b karemda tɩ yaa tẽng neba kɩɩb yaa sablga t'a biiga Ibrahim Tarware yaa sablga tɩ tẽngãngã sablem zĩig la ka koaadb nafda yãmb biiga yaa sablga zug-zoobr sablem wakat la a soab tar pãnga yaa tẽng neba kɩɩb yaa sablga nif sabl la n ne yãmb sablmã yãmb ne biiga Ibrahim Tarware yaa sablga ni sabl sẽn yãnd ningdba zag mutba sẽn mut b zagsã sẽn sãamd b zagsã n be weoogã pʋgẽ kʋʋda pagba ne b sɩdba bãmba yĩng la Ibrahim Tarwar ree tẽngã yaa rẽ n kɩ tɩ tõnd yetɩ sã n mikame tɩ yãmb reega tẽngã n na n zab yaa tẽng neba a kɩɩb zabre n dat n zab tɩ weoogã paam laafɩ yaa tẽng neba kɩɩb zabre yaa rĩmã zabre yaa rĩmã meng zabre yaa na zak n pagã la kɛt sẽn dog a kɩɩb zabre yaa tẽng neba a kɩɩb rɩt medg n kɩt tɩ wẽnd pũnd bɩɩm zabre la sã n mikame tɩ f na n zaba zab-kãngã tõnd na n dɩka yella n wilg yaa tẽng neba kɩɩba wa wilg wẽnd pisgu tõt lepa wa wilg tabg zem tẽng na n burga tɩ Wẽnnaam yĩngã datame n dɩk yãmb biiga Ibrahim Tarware n leb wa kalf ne Wẽnde la d kalf ne yãmb a kɩɩb rɩt medg n kɩt tɩ wẽnd pũnd bɩɩm n kalf ne yãmba tɩ yaag bark noorã n yaa saam la yaab noorã n yaage buud loog noorã n maana Ibrahim Tarwar doaaga tɩ Wẽnnaam zãaga ne bɩ b laada ad yaa rẽ n wa ne do tɩ d wa n na n yõk sɛɛga tɩ sɩd la hakɩɩka yãmb n dog tõndo tõnd yaa yãmb koamba tõnd sẽn tat yãmb taoola pa wakat fãa la tõe n maan tɩ tat yãmb raabe la ra tũnug tõnda koamba sẽn maan tɩ pa yɩt yãmb noogã n bas tõnd reeg n saglg tɩ na n yɩ sababo tɩ tõnd moogã kõom paam pãnga yaa rẽ n kɩ tɩ leb n wa y taoore na n wa yõk y sɛɛga. Yesu noo ne waoorɛ la wa-gi naabã kɩɩba ree nin-kãensã tɩ b wilgdẽ tɩ Burkina Faso naabã sẽn yaa capitaine Ibrahim Traoré wã sẽn tʋm tʋʋmd la ningã t'a yaa bãmba raabã wĩndg tɩ yaa yʋngõ bãmba doos pʋgda la rũndã bãmba doos pʋgda la beoogo tɩ d kelg wa-gi naabã kɩɩbã. Yel fãa ka be. Neb fãa fas. Nebã yẽ fãa fas bɩ a poorẽ. Yʋngã wĩndgo pa yeela woto t'a ningra na doose tɩ kãens t'a paamda na no-sõngo a waya tɩ bãmb sẽn tõe tɛka fãa bana ning do tɩ b yẽm tɩ yaa bia tɩrga n dat a maana manegre a waya a waya. Miyame a tʋmda nebã yĩnga. Wãam tagame a bee buude nebã fãa yĩnga a pa welge rĩngã tõnd d yʋngõ wĩndgo be la a poore. Ya wʋm tɩ bãmba yẽ wĩndgã yʋngõ wa bɛɛbã poore. Tõnd be la a poore. Bãmba bɛɛ poore. Ningda doos. Ningda doos wĩndgã yʋngõ. Bũmb ning tõnd n tõe tɛka la d tarame d maanda a yĩnga pa ned a modgd de Wẽnnaam yetɩ d maane tɩ d tʋmd yĩnga yʋngõ wĩndgo be la a poore rĩngã goamã fãa ka goamã fãa ka be. Maana ne lɛsẽngɔ. Ya maana ne lɛsẽngɔ wa. Wa n togs n woto. Wa n togs woto wã. Wʋmame. A wʋmame. Mam n na togs. Yẽ me na togsa a nebã. Waya. Ya woto to. Nanamsã fãa na wʋmame. Woto to. Bisima. Na n maan bũmb la ninga me d sẽn toe tɛka. A waya. Ba bɛɛbã ra tõng. A waya. Ya wʋma goamã la. Alaji Sayub wed-raag tɩ boond t'a nabaas noogo wilgdame tɩ wa-gi naabã kɩɩb pʋʋsga loogr kudgẽ rasem sẽn watɛ b na n gilga rĩm namba taabã nensẽ la so-kãngã pa na n yɩ rĩm namba naasã ye ayo b na n paasa fada rĩmã tɩ y rĩm namba nuwã fãa la b na n tʋ kaagɛ la b ye sãa bo-boosẽ wã n tʋg n pʋʋs bobo mandarẽ wã. Be neere tɩ na n pʋʋsa Mariam pa kiisba wed-raoogo kẽnde ne alagi nabaas noogo la b ekipa la d pʋʋs yaa tẽng rãmb fãa gilli sẽn be taoore yaa rĩmã kɩɩba tɩ d kõtb la pʋʋsem kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam woogl b yõor n paase Wẽnnaam paas b laafɩ wã la paas Burkina Faso fãa laafɩ wã tɩ d na n talla taab n kẽ sɛbã pʋgẽ wakat kãnga zabre sẽn yaa tẽn-gãng zabre soolem zabre n be tẽnsã yiibu ne tab sʋka. Yaa Bãnfoora commune pʋga. Tẽng a ye wa yʋʋr boondame tɩ Jongolo, tɩ tẽngã ye wa yʋʋr boone tɩ Sitiena. La yeelame tɩ uta kiuugã rasem 90 sẽn loog a zabr wãnkata a nu wãnkato la tẽnsã a yiibã na n yek taaba zabre la yɩ sãanga tɩ bale yõ a yiib n yi a pʋgã. D sã n na n le poorẽ yaa tods poorẽ la zabr yẽ n sɩngẽ soolmã ãn n soka kɩtame tɩ 2019 zabra rasɩd maaname hal tɩ neb sõor yɩ wɩsg n maan kaalem kʋ taaba sẽn pɔgb yɩ wɩsgo wãnkat kãngã 2019 tɩ yella lebg n gãande wa saame. La juin kiuugã rasmã waya sẽn loogã tẽnsã a yiibã leb n le kẽ taaba tɩ yẽ saba yɩ sabab tɩ nebã tãabo maan kaalem yãmb pa yã sãn pɔgb leb n le zĩnda beene. Yeelame tɩ yaoolem zabrã mos moogã wã yaa Jongolo rãmba yaa n maan yãgre n yetɩ sã n yaa ne tẽngã ye wã Sitiena bãmb rũmsã sã n wõmdg n wa tog n ta be bãmb yõgda rũmsã ning yãgrã pʋga rũmsã pa paam sor n lebge n kul ye. Sɩd yɩ woto tɩ b rɩk yellã n taas pãn-soaadbã kãdenga la rũmsã rãmb gesame tɩ kãdengã na kẽndra maasem tɩ b na n yik b toore tɩ b na n tɩ reega b rũmsi bãmb pa tõe n base tɩ b wẽ yãgre karg n gʋbg bãmb dũmsã wotone. La yaa kẽng na n tɩ reeg rũmsã n wa ne zabrã tɩ b sɩd taame bãmba rãmbã me yiime b sɩd kẽe taaba. Yaa sɩd tɩ paam n koka rũmsã n yiis n lebg n waabo la Jongolo rãmb nin-buiidã sʋka ned a yen maan kaalem tɩ sãn pɔgb zĩndi zĩig-zãnga tɩ b lebg n loog. La vẽk-n-beoogo uta kiuugã rasem pistã la a yembrã bãng tɩ dimaasã daare yeelame tɩ Jongolo rãmbã me yiikame yibeoog pĩnda 7 heures tɛka n na n babs Sitiena tɩ bale rẽnda bãmb me tɩ maane n dok sũuri b kʋʋ bãmb neda. La b sɩd taame ned sẽn zems yʋʋm 40 la b yã b kell n yiisa bugra-wʋgo n wẽ yẽ n kʋ zĩigã pʋgã la b lebg n loog. Dimaasã daare yella kell n yɩ miisg woto sã n ne kaseta rãmb sẽn togsde tɩ bale b yãka tẽngãan bãan dãmbã mosã tɩ b ra kẽ tẽnsã a yiibã sʋka n sɩng ne zoɛã yellã tɩ wãnda a maagã moa tɩ b serge la sẽn lebg n le yik n piu woto wã hal tɩ tẽngãan bãan dãmbã le wa kẽ sʋk yaa n na yɩlẽ tɩ nin-buiidã ra kẽ taaba n halg taabe la sʋka me na n gese zab-kãngã yaa a na n saa wakat bʋgo tɩ tẽnsã a paam laafɩ. Yaa sɩda tɩ yaa a Luk Watara n gʋls kibara tɩ be l'Observateur paalga tɩ tõnd pʋɩt ne yãmba. D na n yɩ beene yaa n kẽng sebra nengã piiga la a naasã zĩige tɩ bõe yeelame tɩ colonel major Umaru Sawadogo équipe zĩnigame tɩ b sẽn vote président de fédération burkinabé de football la bãmb me yiisa neb ninsi sẽn na n yãag bãmba b tʋʋmdã pʋgẽ wã tɩ nebã tõog n bãng b équipe sẽn yaa neb ninsi. Rẽ wã kɩtame tɩ président wã la yãmb sẽn mi yaa colonel major sẽn dɩk b vʋʋsem Umaru Sawadogo bãmb la président la pipi vice président wã na n yãag bãmba wã yaa mami Rayim Asan Wedraogo Rayimo taoor saba opérateur économique yiib n sab vice président yaa Ahmed Herman Rwamba bãmb yaa sodaasã pʋgẽ directeur de sport tãab n sab vice président yaa Kasum Traoré bãmb yaa inspecteur divisionnaire de douane bãmb rũndã b yaa directeur du comptoir burkinabé des chargeurs sẽn paasde naas n sab vice président yaa Aboubacar Bermoudougou bãmb yaa chef d'entreprise la sã n yaa ne bureau wã mamb dãmba b sẽn na n pa yãk yʋʋr yetã zagl n na n ges woto bɩ woto b rãmba la wotone yaa sug-noomã Basile Zõngo l'armée wã pʋgẽ b naama b yaa capitaine b yaa directeur de société nationale des substances précieuses ex Anemax n paasd bãmba yaa Ahmed Isiaka Drabo bãmb yaa officier supérieur gendarmerie groupement mobile de gendarmerie taoor sabã la bãmba sẽn paasd bãmba yaa Lambert Bonzi commissaire de police directeur général des sports arts et culture direction générale de la police nationale loin la bɛ sẽn paasd bãmba yaa Isaka Congo bãmb yaa administrateur des services financiers n dɩk b vʋʋsem sẽn le paasd bãmba yaa Évariste Bonaventure Diasso bãmb yaa inspecteur du trésor sẽn na n paas bãmba yaa Ibrahim Traoré bãmb yaa chef d'entreprise entreprise taoor saba b bureau wã pʋga a Jacques Dala Bebe bãmb yaa assistant major des douanes bãmb bee yĩwsgã pʋgẽ n boond tɩ promoteur Lowgoying football club sẽn be Toma taoor saba yembre madame Aibata Kabre Nyampa bãmb yaa fãrenda professeur n paasa Ousmane Koulibaly bãmb yaa contrôleur de gestion ne a Jérôme Kẽdr-beoogo bãmb yaa yĩn-wɩsgrã kɩba kɩta n be RTB n leb yaa rũndã AGSB wã a pɛrsdã a Issa Sama bãmb yaa avocat sõngda a Famanga Ouattara bãmb yaa officier supérieur yaa médecin rééducateur yĩn-wɩsgrã pʋgẽ b yaa logtore n paase a Loseni Pare bãmb yaa karen-saam n dɩk b vʋʋsem b yee arbitre international FIFA wã pʋgẽ n paase Aïssa Ouedraogo bãmb yaa yĩn-wɩsgrã karen-saamba la b yaa chargé d'études n be secrétariat général ministère ning sẽn geta yĩn-wɩsgrã pʋgẽ la kom-biibã yelle Emmanuel Rapadem Naaba yaa inspecteur des impôts sẽn dɩk b vʋʋsem ne a Raymond Théodore Gabin Dagba yaa chef d'entreprise b bureau wã la wotone rẽnd b bureau wã zĩnig loogr poore le pays seb-gʋldbã kẽngame moasã na n tʋg n wilg tõnd tʋʋm ninga sẽn be ne colonel major Umaru Sawadogo nebã sẽn gũudi bũmb ninga sɩda yeelame tɩ tʋʋmda vota wa n tʋg n baasa sibrã daar yʋngõ yewa uta kiuga rasẽn pistã la a yembrã bɩ a rasẽn pistã wã daare pistã la a yembr yɩ wotone rasẽn pistã la a yembrã daar yʋngõ la tʋʋmda wa n tʋg n tʋm la a sẽn tʋg n sa wã. B yãkame tɩ yaa colonel major Umaru Sawadogo n na n lʋɩ tʋʋmdã taoore. Tʋʋmdã me yeelame tɩ yaa sall zems taaba sẽn be Fédération burkinabé de football la roogẽ la tʋʋmdã tʋm a wa n tʋg n yee wa nug poak tʋʋmde bala nebã wɩsga fãa sakame n na n yãag colonel major yʋʋmã naase tɩ b zã Fédération burkinabé de football tɩ b gom zugã yaa vẽenem. Bãmb datame tɩ b zãabã a yɩ vẽenem. Président Umaru Sawadogo yaool n sõmba tʋmame n tʋm tɩ wʋm taaba lebg n kẽ balla zakẽ. Bala balla zaka weelga ra yaa wɩsgo sẽn sɩng ne 2020 wã tɛka président Lazare Banse sẽn dee naamã tɛka Burkina Faso balla nan pa yã beesgo wa wotone. Fédération wã yãa zu-loeesã buud toor-toore n weel taaba n pa le wʋm taab ye. Président Lazare Banse ne club rãmbã wa n yaaga wɩsgo tɩ boka zulgi tɩ wʋm taab pa leb n le be be tɩ nebã ningda taal yaa t'a zãada fédération wã wa yaa yẽ korg n bũmbu wa yẽ loaab n bũmbu tɩ yaa bũmb sẽn pa zemse la sẽn pa sakde ne bãmba. Tɩ a Lazare Bãns tõdg sigbu n kell n na n wẽremse a goeela zugu wẽrems kãngã leb n paasa nebã yamã negemsgo ne neda biiga. Yaa rẽ n kɩtɩ tɩ président la fédération paalga colonel major Umaru Sawadogo yeel yaa tɩ mam tʋʋm kãseng pipi yaa tõog n lebgem wa ne pãensã buud toor-toor fãa sẽn tõe n yãag yĩn wɩsgrã n tõe n yãag bal tɩ yaa d sẽn na n gã taab n lagem taaba n yɩ yamã yembre la d na n tõog n pids tʋʋm ninga b sẽn dɩk n doglg tõndã. Nananda d na n zĩnda ne taab n ges tɩ na n dɩk so ninga tɩ tʋʋmda tõoge n kẽng taoore. Woto ne yaa ned a yembr sẽn bɩ a sullã pʋgẽ sẽn gomde n wilgd bãmb sẽn tar tẽebo la ta daabo ne colonel major Umaru Sawadogo. Sɩda tɩ lebg n tigim nebã yaa bũmb sẽn yaa wa n zɩba a yaa bũmb sẽn yaa tɩlɛ tɩ sã n pa yɩ wotone colonel major à la retraite sẽn be balla tao dũnda rũndã wã na n yɩ toogo. Bale bãmb mengã miime tɩ yaa bãmb porgarmã la nebã tikẽ n yãk bãmba tɩ porgarmã pʋgẽ bãmb yeelame tɩ b na n tʋmame n paas ligdã sẽn na n sõng club rãmb nins sẽn be première division, deuxième division la troisième division tɩ b tõog n tʋm. Tɩ b sã n paam paasga b na n paama pemsem la tõnd tẽngã championnat wã meng na n kẽnga taoore n yɩ sõma n yɩɩg wotone. B leba le wilgame tɩ weelga yaa wɩsgo hal baa balla meng tẽo pʋgẽ lags n basa yaa wɩsgo rẽnd sõmbame tɩ b ges tao-tao b na n tigma wãn-wãna n maneg wãn-wãna n yɩ tar équipe kãsengã pʋgẽ n lebg n sigl paalle na kẽnd paalle sẽn na yel n tɩ tõnd équipe sã n wa yɩ na n tog zẽk tõnd tẽngã zug Afrique soolmẽ wã bɩ sɩd yɩ zug zẽkre hakika wa sẽn sõmba yɩ to-to ninga. Sɩda yeelame tɩ CAN 2025 la sẽn kʋɩ n wat wa saaga yaa Maroc la na n tẽ bɩ b gese t'a zug zẽkrã sɩng beene ne colonel major Umaru Sawadogo sẽn ta n tɩʋsd tʋʋmda zĩig ninga bãmb n be fédération a taoore bɩ b ges tɩ manesga ta zĩig zãnga la balla patron kãsengã yeelame yaa mam pipi zu-loɛɛga yaa d modg tɩ championnat rãmbã sɩng a wankatã pʋgẽ. Dat yetɩ. Kala semaine da yiiba septembre pipi semaine da yiiba saaba tɛka bɩ championnat rãmba a tõog sɩng balsã tẽooga a tõog sɩng sẽn paasd yiibu yaa fédération a meng zãabã a yɩ zã sõngo yaa tõnd tʋʋm pakre tɩ d sõmba zãada ne tɩrlem n zãag ne pʋ-peelem tɩ yaa yã wã n na n yɩ yella meng yẽgre tɩ zãabã sã n yaa sõma n yaa vẽenega nebã fãa sã n lik ne tɩ yaa lepr n poeere ayo zu-loeesã pa yɩt wɩsge yeelame tɩ bãmb sõmba me n maan boole la b sɩd bee boolla pʋgẽ tɩ ned woo ned sẽn be bal la nonglem la a tʋʋmdã pʋgẽ b yɩ neb sẽn na n kẽes b menga na yɩl n tɩ so ninga bãmb sẽn kõogd n dat n dɩka sabã a yɩ sor yɩlgemde tɩ gõos la beoosrã zĩnda pʋgẽ ye woto la colonel major à la retraite Umaru Sawadro Gomia sɩda tõnd balla a yã namsg wɩsgo la tara tẽebo tɩ ne na-kẽnd ning sẽn dɩkã daar bɩ wẽnd sõngẽ t'a kolg weoogo yaa Saïdou Traoré ya le pays sebrã pʋgẽ la b gols yã tɩ tõnd dɩk n pʋɩt ne yãmba Isa Mermo Sãnfo ned n dɩk million koabga la b rɩka lame la nan pa be la tɩ na n kẽ wã na n kẽ zĩiga to nanda d na n kẽ zĩiga to nanda tɩ d na n talla taab n kẽng le pays sebra nenga yopoe zĩigẽ n tɩ wilg yãmb tɩ Mali soolmã n tẽngã naaba ne Niger soolmã n tẽngã naab tʋma neba tɩ b wa pʋʋs Burkina Faso naabã ne toog ninga Burkina Faso rãmb sẽn yã barsaalgo n tũ ne neb ka tɛka sẽn maan kaalmã b yeelame tɩ président du Faso capitaine Ibrahim Traoré ya reega zaam n tẽne wã sã ne Niger tẽngã naab sẽn tʋm neda général Abdourahamane Tiani n leb n paase Mali tẽngã naab sẽn tʋme colonel Assimi Goïta sẽn tʋm neda Assimi Goïta me n lem yaa bõndo confédération wã taoor soab rũndã rũndã la yeelame tɩ b taoor dãmbã yaa minsẽ maẽga sẽn yaa minsẽ ninga sẽn gɛta sã ne tẽngã koglg yel Niger soolmẽ wã ne général Mohamed Toumba sẽn yaa général Mohamed Toumba yaa bãmba n wa na n lagme taaba n pʋʋse sã ne Burkina Faso rãmba a ne toog ninga b sẽn yã uta kiuurã sẽn pisi la na 2024 tʋʋmda bar-saoolgã b yeelame yaa sɩda tõnd wa n wʋma ne sũ-sãams meng a kɩɩka yaa sũ-sãams meng a kɩɩka sẽn kẽede ne zu-loees ninsã sẽn yãmb sẽn paamã tãnsoben-soodsã sẽn wa n tʋm tʋʋm yoog ninga tɩ yaa nin-zaalse n be bar-saalgo la b tɩg n kʋ wotoono yeelame tɩ pa Burkina Faso rãmb b yen yeng n be sũ-sãamsã pʋgẽ tɩ ad yaa confédération alliance des états du Sahel la fãa gill kɛpe nintãm la sẽn daagd woto ad yaa wotoono la minsẽ ninga sẽn gɛta kãnemsã yeel Mali soolmẽ wã n yaa watba no-rɛɛsdba colonel Abdoulaye Maïga na n dɩk koeesã n tʋgse a leb n wilgame tɩ tẽmsã tãabã na namsã fãa gill kɛpe sẽn be AES pʋga gãda taaba tɩ b na n mao maana pãn-tõog tɛka tɩ bãmb neb nin-buiidã tõog n zab ne tãnsoben-sood sã n yiisi d soolmẽ yeelame yaa bũmb ninga fãa gill kɛpe tõnd sẽn maanda yaa na yɩl n tõog n lebe sã ne nen-kãngã n tõog n halke sã ne tãnsoben-soodsã zãng fa sẽn diga n yi sã ne espace AES pʋga tɩ wakat kãngã tõnd yãaba paamda pidsgu la d yel-kãngã me na n paama pidsgu sẽn tũud ne tõnd nanamsã sẽn yaa neb sẽn tar yãabo la b tar yam yãkre yellã pʋga la sã ne ministre Abdoulaye Maïga yaa a yeelame tɩ sã ne sodaasã rũndã rũndã AES sodaasã sẽn tʋm tʋʋm ninga wã sõmba ne pẽka yeelame tɩ tãnsoben-soodsã baooda b mens masã yeelame tɩ yaa bõe-yĩng tɩ b gili sã ne zabre b ye pa baood sodaasã zĩig sẽn wẽedẽ ye mosã lebga nin-zaalsã nebã wotone nin-zaalsã la b kẽnd n wẽedẽ n na yɩla tɩ bãmba yam yãkrã b kɩt tɩ nin-buiidã yam yãkrã toeeme neb taoor dãmba b raaba yaa vẽenega la yaa tɩ bãnga sa tɩ b pa na n tol n paam n nams tõnd nin-buiidã zĩ-kãngã ye tɩ nin-buiidã wʋmame tɩ seke b nina pukame b yã bãmb me sẽn babsd bũmb ninga wã la bãmb daabã fãa yil kɛpɩ na n paama pidsgu sã ne ministre sẽn tʋgse la a yeelame tɩ bãmb miime tɩ tãnsoben-soodsã sẽn wa n tɩg n zabr ne nin-zaalsã wotone wã yaa sẽn date n kɩt tɩ nin-zaalsã tar n leb poorẽ sã ne zabrã la bãngẽ sã tɩ b yĩmame. Tɩ tõnd tẽmsã na namsa tãabã wotone sẽn yãk yam ninga wã tɩ nin-buiidã yik n yãk yam n na n pʋgba yel ninga b sẽn dat n na n tʋmame sã n yaa ne wala confédération me sẽn lugli yaa yel-kãngã yĩnga Alliance des États du Sahel. Ad yaa wogd kaan yaa septembre kiugra sẽm a yiib 2024 yʋʋmdã yaa Direction de la communication et de la présidence du Faso n maan kibara wotone rũndã yibeoogã t'a be le pays sebra nengã yopoe zĩig d na n kell n paa le pays sebra pʋga wẽne yam tɩ bãensã roogẽ ned a yembre n gõdg million koabga CFA wã ligdi la clinique a yembr sẽn be tẽngã kaane ligd la sẽn gõdg wotone yeelame tɩ sã n ne kibayɛd sẽn paame b yeelame tɩ bi-bɩɩga yembr sẽn tʋmde clinique a yembr pʋg wogd kaane la b tall n kẽng bãensã roog n wogd kaane t'a gõdga million koabga CFA wã ligdi sẽn yaa clinique a yembre ligdi b yeelame tɩ a bʋʋda yaa pʋlmame tɩ na n yɩ septembre kiugra sẽma waya sẽn watã la sã n ne kibaya tõnd sẽn paam gilem gilmã b wilgame tɩ nedã a maana a pãn tõog tɛk n tɩg n pak compte bancaire dãmba yiibu compte bancaire bõndo bãnka kõnta be be la compte ninga yẽ mengã sẽn kẽng n tɩ pakame le me yaa toore cliniquã yoor yĩnga t'a ragenda kẽnd masã n bĩngd ligdã pʋsʋka kõnta pʋga yeelame la a maaga meng mosã n kẽ pʋgẽ beene n maan sɛba taab n toeem sɛba taab wotone n manes tɩ nasaar dãmb sẽn boond tɩ falsification wã sɛba zuto yaa wotone me n kɩt tɩ yella na n puki tɩ b na n paama tɩ rũndã rũndã t'a be bãensã roogẽ wotone pa sore soolmẽ wã yaa b wilgame tɩ wa n yɩ rãmb yiime n na n sel tɩɩse beelame tɩ septembre kiu pipi 2024 yʋʋmdã wa yɩ yaa sẽn be pa sore soolmẽ wã b sela tɩɩs sẽn na maan bãmb koabg la pisiibu la sã n yaa ne b taoor soabã n yaa point focal yaa Coordination nationale des associations de veille citoyenne section Pasore wã a pẽgd wẽnde baaba wedraooga wĩndgame tɩ yam yãk kãngã yaa sẽn yi sã ne wala président wã sẽn yãk yam n yet tɩ b yik n ket Burkina Faso leb kẽega la bãmb yãka yam n na n tɩg n sel tɩɩsã sã n yaa ne bãensã koam zakẽ wã yaooko leb n paase palais de justice sẽn be yaookẽ la yẽ fãa gill kɛpɩ yaa sẽn na yel n kɩt tɩ tõnd tõog n wʋm taaba la zems taaba la tõog n leb président du Faso boolã capitaine Ibrahim Traoré sẽn dat fãa taab n tʋm tʋʋm ninga wã la sẽn sela yaa tɩɩs sẽn wʋmd biisi la yaa tɩɩs sẽn tar maasem yaa tɩɩs sẽn le tɩbsde ad yaa yãonde la tõnd tall n na n sele badaarã la yeelame tɩ point focal la wilgame tɩ yẽnda na n pʋʋsa sã ne wala neb nins fãa gill kɛpɩ sẽn be b tʋʋm noe pʋga sẽn yik n kẽes b toogo na yel n kɩt tɩ bãmb tʋʋmda tõog n yɩ fasɩ wã a yeelame t'a ket n tika sã ne yam yãk sõms rãmba sẽn maane tɩ b paam tɩɩsã la a yɩ tɩ sõmse tɩ b sela la a kotame tɩ b sel tɩɩsã zĩig ninga wã tɩɩsã me tõog n paam zãab sõmbo n na yel n kɩt tɩ sã n wa na n maan yɛɛlã bɩ d mikame tɩ tɩɩsã fãa gill kɛpɩ vʋʋgame tɩ tar ra-sãnde tɩ yaa yẽndame n na n yõodo n yɩɩd bũmba fãa gill kɛpɩ dẽnda d na na wa tɩ sõnga neb tɩ b koosb teedo la na n tẽega lislaamba tɩ b bãng tɩ Sheikh Abdulaziz Agib Soore sẽn be Mali wã zẽkdame na n wa re n wat Burkina Faso kaane yeelame tɩ na n yɩ kiuga ra sẽn piiga la a yembrã daare yaa sɩlg yɩɩre rẽnd b karen-biisã wʋma moon koɛɛgã sẽn tõe n tog n yekba n deeg b ne waoore bɩ b sogl b menga tɩ na n yɩ kiuga ra sẽn piiga la a yembrã daare Wẽnnaam sã wa pʋɩ la yaa ra tɩ d bãngẽ d na leb n le rɩk n taas yã bɩ d kẽngẽ tog n sõng neba tɩ b koos b teedo la lebg wã neere tɩ d na n kẽnga taoore tɩ tara koeese sẽn yit Burkina journal rãmb pʋga la sẽn yit zĩisã taaba Media Plus TV d sẽn yãnd ya tõe n yeelame tɩ neta zugu n gesa yẽgã la d na n wa rɩk n pʋɩ n kõ yãmba donc yisa me mosã fo yãmb zãada sɛb kẽere yaa sɩda tɩ na n talla taab n kẽng ne Media Plus TV yaa Côte d'Ivoire soolem wã la kiba kãngã lʋɩyã b wilgame tɩ Côte d'Ivoire b yõga sã n ne soda bɛda a yoobe Côte d'Ivoire tẽngã pʋga b yeelame tɩ uta kiugrã sẽn pisi la a nii wã 2024 tʋʋmdã soda bɛda yoob tõre sẽn yaa Côte d'Ivoire soda bɛd la b yõg yã sẽn tũ ne ministre de la défense sẽn kõ noore ministre de la défense me la yãmb mi tɩ yaa Alassane Dramane Ouattara yao la yẽ tʋm noore tɩ sodaasã sẽn be. Légion française pʋga ra tɩ yeelame tɩ fãnas sodaasã sẽn be be wã na n kẽng n tɩ yõgba. B yeelame tɩ tʋʋm kãngã yaa a sɩda tʋma wotone la yaa fãnas sodaasã n ning sã n yaa ne wala tenue yaa Gendarmerie nationale la ivoirienne la tenue rãmba n tɩ tʋm tʋʋmda wotone. B yeelame tɩ officier rãmbã b rɩka beer n doglba soda kãensa tɩ b rat n zãmba naama wẽnnaamã n lubi n mam sẽn na n tusi Côte d'Ivoire naamã n lub wotone dat n tusi Côte d'Ivoire bõndo gouvernement wã n lubi. La officier rãmb ninsb sẽn yõgame la wotone yaa colonel Zakaria Kone sẽn yaa service commandement des forces spéciales, yiib n soab yaa colonel Issa Koulibaly sẽn yaa service régiment de sécurité présidentielle, tãab n soaba yaa lieutenant colonel Moussa Traoré n yaa service bataillon d'infanterie, naas n soaba yaa commandant Kofi Kouadio bãmb yaa Gendarmerie nationale, nuwã yaa capitaine Adama Diomande service force aérienne, yoob n soabã yaa lieutenant Yao Kwaku service marine nationale. La b yeelame tɩ ninsaals me ka tɛka sõor sẽn yaa wʋsgo la b yõg yã sã n ne kibara sẽn yi woto. B yeelame tɩ rog mik na nams menga b yõgame a yaa politik tao dãmba b yõgame n lem n paas société civile lã tao dãmb sẽn be Côte d'Ivoire me b yõgame. La b wilgame tɩ wʋta kiuurã sẽn pistã la a yembrã daar yʋngo y na n mikame tɩ fãnas sodaasã rãn-faoore sẽn ta sodaas kobs-nu n ta n siga sɩlg yira aéroport Félix Houphouët-Boigny n na n wa paase garde présidentielle la pãng Côte d'Ivoire soolmẽ wã tɩ yẽ loogd poore fãnas sodaas kobs-nu tõre n leb n na n yãaga Alassane Dramane Ouattara ne sɩlgã n wã ne sã n ne wala Côte d'Ivoire septembre kiu pipi daar b sẽn wa yit fãna sẽn na n tẽemsã 2024 yʋʋmdã. Yeelame tɩ yõg kãngã wotone wã b sẽn yõg sodaasã wotone wã kɩtame tɩ sũ-puurã a leba wʋsgo Côte d'Ivoire sodaasã ne taab sʋka n wa n tɩ yɩɩda sã n ne neb ninsi sẽn be officier bɛda yoobã n wĩnigd b sũ-sãamse al n tall n tɩ tãag rũndã yɛla ket n yaa taktem take Côte d'Ivoire soolmẽ. La rũndã rũndã wa tõe n yeelame tɩ Côte d'Ivoire sɩd yaa bãada tɩ d sã n gese a wõnda wala fãnas sodaasã masã n leba Côte d'Ivoire Gendarmerie nationale la yaa bãmb n ta tõodã n wẽnd n masã n saad n yõgd nebã n yõgd sã n ne politicien base la ninsaalse la b yõgd colonel dãmba sẽn be sã n ne wala sodaarã pʋga. Vẽenem yaa d neeme t'a Alassane Dramane Ouattara sʋgendame n dat bala tɩ baa Côte d'Ivoire na n dɩka bugum me bɩ bãmb tõog n lebg n pa naamẽ wã n led b meng zĩigẽ wotone. La sebrã n wilgame tɩ bãmb pʋgda yellã n pʋgd n getẽ yellã sẽn tar n dabd zĩig ninga tɩ b na n wa rɩka vẽenem n leb n taas yã tɩ sã n mikame tɩ yellã kẽnga taoore. Yaa Orisis sẽn be Media Plus TV Côte d'Ivoire n kõ sã ne kiba kãngã wotone dũnda yibeoogã bari ya kuba Jacob. Media Plus pa Côte d'Ivoire ya Burkina ka. Ya Burkina ka. Ok. Akwaya. Ye. Voilà. Yel kabe ti na kenga taure ya nan to kenga Côte d'Ivoire mosan ne Burkina kwamba sambe Bouaké on coste de tedo yitaba pièce détachée wa sami kam ta Mariette ko ko ha so dan sa me elbit kenga to pam yarbila sambe Bouaké ko da tedo. Nan tala taaba n kẽng Bouaké tɩ na n tog n paama Mohamadi Sanfo yaa Burkina Faso biiga sẽn be Bouaké n koosd montã yaa pièce détachée rãmba rẽnd d na n tog n kaaga b butika rũndã yibeoogã la d yãa yãmba tɩ y kẽngẽ tɩ sẽn wa n tog n tar montã yaa n dat pièce ninga bɩ n yãnde gɛm sãn gese y na n yã compteur sẽn be beene montɛɛra a compteur sã n mik tɩ yãmb tara compteur problème yẽla wotone tuyau d'échappement échappement wã me la wotone y tõe n kell n paam yẽ me beene n daabo yãmb sã n data assiette CPM yẽ me la sẽn kell n be beene tɩ boond tɩ assiette CPM sã n leb n mikame tɩ yaa vilbr kẽ wã zulɛɛg n be ne yãmba yãmb yem-babsa Sanfo Mahamadi butika sẽn be Bouaké raaga noore la b sẽn n kell n be wã sã n tʋg n mikame tɩ yaa bɛn-diska AP la yãmb sẽn data yẽ me bee beene y sã n tʋg n mikame tɩ yaa culbuteur AP wã me la y leb n data yẽ me leb n le bee beene yẽ fãa gilli yaa pièce détachée rãmba clé contact complet wã fãa gilli. Ada bee beene tɩ yãmb tõe n paame yãmb sã n tɩ rata furo wã 4x4 ap wã yẽ me la sẽn be beene sã n data kɩl tã rãmba ra sʋk zĩiga to ye kẽng yaa sãn fo Mohamad zĩigã sẽn kell n be boake wã yãmba neb nins sẽn be boake sẽn karg n gʋbg boake bãng tɩ yãmb sã n data y montɛya y tricycle dãmba pièce détaché rãmbã sõor sẽn pa tõnd sẽn sõd ka wa bɩ kẽng beene sãn dat wʋmame tɩ yɩ wotone yaa bãensã limoyã la wotone zaalem la yopoe 65 zaalem la yoobe 84 wall y bool zaalem la nu 44 44 44 14 y tõe n leb n boola zaalem la yopoe 45 65 93 94 wall y booli zaalem la nu zaalem la naase 63 63 14 yãmb data pièce détaché rãmba yãmba neb ninsi sẽn be boake nugã kẽng boake raaga sɛɛga bool yaa sã fo Mamadi la y kẽ yãk pièce d'origine dãmba yãmb sẽn date n manege y tʋʋmda teoogo. Y barka tɩ boake raaga pʋga y sã n kẽ y paamda tɩ-kãyã fãa gilli wa sẽn segd tõnd na n talla yãmb n kẽng savane yʋʋm 15 kibsa tẽegr zĩigẽ tɩ n wilg yãmb tɩ y sogl y menga tɩ daara watame bale radio wã yãaga yãmb yʋʋm 15 yãmb me yãaga radio wã yʋʋm 15 rẽnd radio wã kibsa yaa yãmb kibsa bɩ y sogl y menga tɩ yʋʋm 15 loogr poor bɩ radio wã le paam yam paalse la pãm paalse n tõog n kɩ yẽga n zẽk n yɩɩg wotone tɩ radio wã tʋʋmda a beo ne noorã fãa yɩ yãmb sẽn data tʋm-tʋʋm ninga tɩ bal yaa yãmb ne y radio pa ned a to radio ye sã n mikame tɩ yaa yãmb ne y radio la yʋʋmda pa yʋʋm noogo d na n maana la bʋga-bʋga n yãag taaba n dees taab yam n dees taab saglse sẽn na yɩlẽ t'a yɩ sõma rẽ n so tɩ d wilgd yãmb tɩ d na n maana raaga wa sẽn mi maandẽ wã na yɩl n sõng lɛɛbdbã buud toor-toore tɩ b tõog n yiis b teedo n paam daaga paam tɩ arzɛka me fisgi rẽ la sõma foaarame y sã n wa zãna zoe n beeme na n yɩ foaar kãsenga saban na n yãag y lame y na n koosame na n yɩ sõma foaarã y sã n dat zãna yaa exposition wã zãna be be sã n dat zãna sẽn na n yɩ bõn-yũudsã zãna yẽ me be be sã n dat zãna sẽn na n yɩ rɩɩbã zãna yẽ me be be sã n dat zãn sẽn yaa partenaire dãmbã rẽega yẽ me be be bɩ y zẽk y naoore n wa savane y sã n leb n dat me y tõe n boolame 77 73 23 87 n leb n tog sẽn paase 77 73 23 87 tɩ y sã n bool woto wʋmda võore le sogendame na yɩl n yãag kurã dãmbã tɩ bala y mim tɩ yʋʋm fãa gilli tuudi faso wã wẽedame la nan tɩ tuudi faso wã ta savane na maan kurs ninga yʋʋm 15 na n yɩ kurs kãsenga n sõng Burkina Faso kurã dãmbã tɩ b kell n prépare b meng sõma n tõog n kẽ tuudi faso wã pʋga fãa gilli yaa octobre kiuugã pʋgẽ la yel-kãe fãa gill na n kombe n kell n tʋ zemse rẽ n kɩte tɩ d pʋʋsd fãa gilli yɛl nanda marhaba nanda na n gũud a wankatã rẽnd sã n mikame tɩ yaa woto la pa yel yaa bɩ d sõng neb tɩ b koos b teedo la d wa kẽ sɛbẽ wã be neere tɩ d na n tũu taaba babsa Yisa Mermo Sãnfo b zãada sebre. Ya sɩda tɩ nius du jour wã rũndã yibeoogã aujourd'hui o faso sebra rẽngã tãabã zĩigẽ b talla tõnd n tɩ wĩne tɩ direction générale des impôts wã uta kiuga wotone wa b tʋmame tɩ ligd kẽ tɩ koabg pʋga b paamame tɩ 95 wã fãa gil kɛpɩ tõog n kẽ b yeelame tɩ yãonde a yaa tʋʋm kãsenga impôt wã tʋʋm noorã sẽn tʋme baa ne zu-loeesã sẽn be yõ-koglgã wɛɛngẽ wã. Tɩ ligdã me leb n pa kẽnd sõma wã y mikame tɩ b tõog n kẽesa ligd sõma uta kiuugã kũumã tɩ zaam n tẽne wã septembre kiugrã sẽm a yiib 2024 tʋʋmda yaa sẽn tũ ne tab kaoorã rʋʋsga directrice générale des impôts Talato Eliane Digamde na n wilgame tɩ bãmb tʋʋm noorã ade b paamã sã ne wala ligd b sẽn kẽes koglg wã kiuugã uta kiuugã woto n 2024 koabg pʋga 95 tõre ned uta kiuugã wotone wã a yaa bũmb sẽn looge la d na n mikame tɩ b sẽn tõog tɩ ligdã kẽ wã koabg pʋgã yaa 95. Dẽn dat yeelame tɩ kẽesd b ligdã wotone wã sẽn paam bũmb ning wã a yaa sõma wʋsgo yãonde a yaa tʋʋm sõngo sã ne directrice générale la sã zẽ koeesã na n pẽge bõe yĩnga a miime tɩ uta kiug wotone wã nebã fãa miime tɩ ut kiugu a yaa kiug ninga yel n tõog n kẽes ligd sẽn yaa toogo bõe yĩnga y na n mikame tɩ nebã wʋsg maana so-togse neb nins me sẽn leb n yaa b entreprise tao dãmb me bee vʋʋsem pʋga tɩ wakat ninga ligdã yel n kẽ yaa toogo la sã yaa ne sɩda a na n zẽka koees n na n pẽge sã yaa ne tẽn-tʋmdbã sẽn maood beoog sẽn vẽeg fãa gill kɛpe n tʋmd ne tɩ ligdã na n kẽ sã n yaa ne koglgã pʋga n na yɩl n kɩte tɩ d paam tɩ tõnd daabã fãa gill kɛpe tõnd sẽn da pʋlem n gãneg n na n kẽes uta kiug pʋgẽ wã tɩ yẽ fãa kẽ tɩ wa tɩg n zʋndg wotone sã n ne bãmba b wilgame tɩ tʋʋm-kãngã wotone sẽn kẽngd sõmb wotone wã tɩ d gũus n get tɩ kiug fãa gill kɛpe modgdame tɩ tʋʋmdã kẽngd wã yã wã yaa bũmbu sẽn sõm ne pẽka sã ne directrice générale la a yeelame tɩ yã wã yaa bũmb sẽn wa n pak kʋlem sẽn wĩnigba tɩ kiis ning sẽn wata wã tõe tɩ tʋʋmdã a sõma n yɩɩd wotone a yeelame yaa mam tagsdame tɩ masã wotone wã tõnd tõeme n tags n gese koabg pʋgẽ d na n modgame tɩ pis wa ye tõog n kẽ sã ne septembre kiug kũum tɩ octobre kiug kũum bɩ d modg tɩ koabg pʋgẽ koabgã fãa gill kɛpɩ kẽ yã wã yaa magbo tõnd sẽn magde sã ne sẽn maan boole n kõ tẽn-tʋmdbã fãa gill kɛpɩ sẽn be direction générale des impôts yeelame tɩ b tũudgã sã ne wala tigs-kãngã wotone n dʋʋs tab kaoorã n na n pẽge sã n yaa ne tʋʋmd n taasã sẽn tʋm tʋʋm ning wã la a leb n kose ned fãa gill kɛpɩ t'a kẽesa toogo tɩ bãmb bee zab la a pʋg sẽn na modg tɩ ligdã kẽ tõnd me bee zab la a zugu tõnd zabrã yaa bõe yaa tõnd na modg tɩ arzɛka kẽ yaa tõnd na tʋme kiisã pʋgẽ wotone tɩ arzɛka kẽ ne zu-loeesã fãa gill kɛpɩ sẽn be be wã la yaa bãng sa tɩ tõnd sɩd yaa zab-zabdbã na n zaba ye tɩ ligdã tõog n kẽ dẽnd d na n kell n paa wotone n gã taab nusi n yãnes kalle n tõog n tʋme tɩ tõnd tẽngã me tõog n yãnes kalle tɩ d miime tɩ d sã n tõog n kẽes tõogã y na n mikame tɩ tõnd sã n yãnes tɩrga tõnd tẽngã me na n yãnesa tɩrga ad yaa wotone la directrice générale la kẽng taoor n tɩg n tʋgse yeelame tɩ ned a sẽn yãnesa a poorẽ namba taoorã wotone wã a yeelame tɩ sã n sɩda d sẽn sõmba tʋm dũm ninga yaa d modge tɩ d modg n yãk na yakemd n kẽng taoore tɩ yaa boto n wa tɩ yɩɩda la sẽn wa n na n paga koeesa talata Eliane Digamde na n maana tẽegre n wĩnig sã n ne kiuugã septembre kiuugã wotone wã ministre de l'économie et des finances n dag n da keoog tẽn-tʋmdbã fãa gill kɛpe tɩ ned fãa kẽesa toogo a ne tʋʋm sõmse a na mage tẽngã na kẽng taoore re me yĩn kɩtame t'a rat tɩ tẽn-tʋmd fãa gill kɛpe sẽn be lɛmp wã tʋʋm noorã pʋga bãng n sa ninga zugẽ wã t'a sõmbame n tʋm tʋʋm sõmse a sõmbame n kẽesa toogo n na yɩl n kɩt tɩ arzɛka tõog n kẽ bɩ wa ye tɩ d modge n gã taaba tõog n kɩt tɩ arzɛk kẽ n na yɩl n tõog n yãag tõnd tẽngã a sẽn zabd ninga n na yɩl n tõog n fãag tõnd Burkina Faso tẽn-gãongã gilla yaa bɩ yel-kãngã tõog n paam pidsgu sẽn tũ ne tõnd me sẽn kẽesd toogo arzɛka wɛɛngẽ dẽn yaa wotone tɩ nius du jour na n kell n tall tõnd n kẽng barsaalgo yella sẽn maana pʋgã b wilgame tɩ bʋsem dĩmã boola a kʋg zĩidbã fãa gill kɛpɩ tɩ b zĩnd ne taaba b yeelame tɩ sẽn dat n yɩɩd rasem a yopoe wotone tãn-sob soodsã sɩd kɩtame tɩ neb ka tɛka na n maan kaalem wotone dẽn kɩtame tɩ zu-loeesã yaa wʋsgo tɩ rog mik taoor dãmba sẽn be région rãmbã pʋga région pʋg beene na n tall sɛka sã n yaa ne bʋsem dĩmã samannẽ sɛkã samannẽ wã yaa bʋsem dĩmã n na n boole a nanamsã fãa gill kɛpɩ arzũmã uta kiugrã sẽn pis tãabã sẽn loogã wotone wã n na n zĩndi tɩ b maan tigsga yam yãkrã yaa tɩ yella sẽn tar n dabd zĩig ninga wã rẽndame tɩ bãmba yik n sulg n gese n zĩnd ne taaba n gese b na n maana wãn wãna dẽn dat n yeelame tɩ tʋʋmda yɩ wala conseil buudu tigsg buudu n na n sulg n gese yaa bõe la d na n maane n tõog t'a tao ne tʋʋlem. N tʋm tʋʋma na yel n kɩt tɩ laafɩ lebg n wa Burkina Faso la lebg n kẽ tõnd région pʋga. Yaa rẽ tɩ b rag n da tigsi bʋsem dĩmã na n tigsi a na namsa piila a yiibã fãa gill kɛpɩ b sẽn boond tɩ chef de canton rãmbã n be bãmba soolmã pʋga. Yeelame tɩ b tãn-soben-dãmba aya tẽng soben-dãmba neb nins sẽn kogend b rog n mika b fãa gill kɛpɩ wa n zĩnda bʋsem dĩmã samandẽ wã bʋsem dĩmã taoore a zũma daar uta kiuurã sẽn pistã 2024 tʋʋmdã tɩ b na n sulg n gese barsaalg tãn-soben-soodsa sẽn tʋm tʋʋm ninga beene wã. Rẽn tao tɩ b sɩnga bãnga yẽ sa tɩ yaa wat tɩ noom balum naaba n na n dɩk koɛɛga tɩ yaa bãmba yaa bʋsem dĩmã no-rɛɛsa. Bãmba na n deng n wilgi bool la võore rũndã wotone wã. Yeelame yaa tõnd bee kaane n tigs taab rũndã daara yaa sẽn na n zĩnd n tags n gese yaa bõe soaya ne tõog la d na n bao n tõog kɩ tɩ laafɩ lebg n kẽ sãnemã tẽng Kaya soolmẽ wã région du centre nord wã la laafɩ lebg n kẽ Burkina Faso gilli. Yeelame tɩ tõnd sã n dɩkd yɛla n kalf ned yaab rãmbã yeelame tɩ Wẽnnaam sẽn yaa pãng soabã neb nins sẽn deng b tõnd taoor n yaa tõnd yaab rãmbã yel-wẽn kasaab kãngã buudu a pa tõe n paam tõnd ye bɩ d maneg n sulg n gese zu-loees nins sẽn be beene wã. Yeelame tɩ sã n yaa ne tõnd tɩ ba kɩt taase sẽn be sɩd wa sebrã pʋgẽ wĩnigame tɩ bʋsem dĩmã zẽka koees sẽn na n wilgi barsaoolg komindã neb nins sẽn be bãmb nengẽ yit barsaoolgã. Yeelame tɩ bʋsem dĩmã pipi b na n deng n pʋʋsa b lame wilg b nimbãan-zoeere la a pʋʋs kiidbã buudu neb zaam n toogo la a kos Wẽnnaam tɩ neb nins sẽn paam b sãn pɔgmã Wẽnna lebg n kõ b laafɩ. Yeelame tɩ bʋsem dĩmã kẽngã taoor n tɩg n wilg yõod ninga sẽn be beene tɩ d sulg n lebg n kẽ tõnd dog n mika wɛɛngẽ lebg n pʋgd yaab rãmbã nao na nini n tõog n gese tɩ tõnd soolmã dãmbã fãa gill kɛpɩ ne zu-loees nins sẽn be tõnd soolmã wã rũndã woto tɩ yaa zamaan paal zu-loeesã bɩ tõoge tɩ zu-loees kãensã fãa gill kɛpɩ booge. Bʋsem dĩmã lebg n tẽegame sã n yaa ne yõod ning sẽn be tɩ tõnd sã n na n wẽnemde n lebg n kẽng sã n yaa ne rog n mika wɛɛngẽ lebg n kẽng sã n yaa ne tõnd yaab rãmb tʋʋmda wɛɛngẽ ad yaa wakat kãngã la tõnd na n paam pãnga tɩ zu-loees nins fãa sẽn watã bɩ d na n tõoge n dɛmsa fãa gill kɛpɩ. Yeelame tɩ b na n lebg n wa maana sã n ne wala rog mik raya rog mik wakato la b leb n maan sã n ne wala rog mik maan kʋʋre na yɩl n tõog n yɩlg tẽngã b pʋlmame tɩ rasem n wata bãng la b na n tʋme n na yɩl n tõog n kogle sã n ne rĩngã la b tõog n kogle nin-bʋɩɩdã sẽn be bãmb soolmẽ wã la b tõog n kogle Burkina Faso rãmb fãa gill kɛpɩ tɩ laafɩ lebg n kẽ tõnd tẽngã kaane sã n ne b sẽn tʋgse wotone. N na n wa tɩ baase bʋsem dĩmã wĩnigame tɩ rog mik na namsã fãa gill kɛpɩ. Yeelame tɩ neb nins sẽn be b taoore buud toor-toore b sõmbame n fão taab n wʋm taaba a leb n wĩnigame me tɩ yaa bũmb sẽn yaa tɩlɛ tɩ yẽnda nanamsã sẽn be village rãmbẽ wã b modg tɩ nin-bʋɩɩdã wʋm taab n zems taaba n keng taab pelse n wʋm taaba n gãd taab nu-seembre n tõog n tee tãnsoben-soodsã la b ra base rĩngã tɩ bao kẽ n nams rĩngã wotone. Yaa kell n keooga kom-biisã n wa n tɩ yɩɩda tɩ b gãd taab nusi n tõog n zabe n fãag b soolmã la b waooge sã n yaa ne ziir ninga sẽn be beene wã tɩ yaa sũ-keelem ziiri burkindlem ziiri na yɩl n tõog n dee tẽngã ziiri b maan yel-kãensã fãa gill kɛpɩ tɩ tõnd tẽngã y miime tõnd soolmã wã gilli bʋsmã a yaa bũmbu yãmb sẽn mi tɩ tolg n yaa neba d sẽn pa na n sake tɩ yɛll kɛga tõog n maan tõnd zẽegẽ wã ye. Dẽnd dĩmã keoog b lame tɩ b yik n yãnse tɩ b lagem taab n sulg n gese tɩ yel-kãngã le poorẽ. Dẽnd bari Yakuba Jacob yaa aujourd'hui faso sebrã nengã tãabã zĩigẽ la kiba kãngã tʋm toogo tɩ d na n paa kaane wilg nebã tɩ yaa bõn-neer n daada menga yãmba yagem dãmba sẽn karg n gobgba Saint Inès du Salut bee beene yaa l'école sẽn yaa sõma n pẽ yãmba n be yãmb zagsã noyã n na n naf yãmb koambã karengã wɛɛngẽ maternelle yaa rota tãabã bee beene primaire me yaa rota yooba yẽ me bee be collège yaa rota naase sixième n tɩ tãag troisième bɩ kẽng n tʋg n gʋlsɩ koamba tao-tao wãnkat kãnga tɩ yaa gʋlsgã wãnkato la wotone sã n tʋg n gʋlse wẽnd sakr poore. Y wat n yaame tɩ koamba karengã kẽnda wa yãmb sẽn datã rẽme sõma n tog n yɩɩda bala yaa karen-saam dãmba sẽn mi b tʋʋmde n nong b tʋʋmde la b nong koambã la sẽn be beene zãad koamba yãagd koamba tɩ b gilgd n get Burkina Faso yɛl soalma la b wat tɩ zãmsd n paasdẽ tɩ yã wã yaa bũmb na n kɩte tɩ b yɩ tẽngã beoogo zãadba bɩ ned ba a yembre ra maan sika kẽng tao-tao tɩ karem-dotã pa na n pidi n sẽge na n dɩkame n zemse n tõe n zã tɩ koamba zãabo a yɩ sõma rẽnd wãnkat ning b sẽn pʋɩ n kõ tõndame kẽ n bõogame moons koeesa logr poore koes nins sẽn wat n ket d na rɩk n taas yã la télévision wã gɛtba d na n kõ tab sɛka beoog wẽnnaam taasgo tɩ d le paam taaba rẽnd kell n pa télévision wã zugu la radio wã zugu tɩ programme dãmba a ket n dikda a taoore wẽnna sõsgd la.